en hiere, de Philharmonie ónger leiding van Bart Partoens.